Pemirsa, Anda masih bersama kami dalam program Resep Ilahi Puasa dalam Perspektif Kedokteran Islam dengan tema kita Resep Ilahi menyikapi dan mengobati penyakit batuk di saat berpuasa atau gejala batuk. Ini tadi kita sebutkan. Tadi kita sudah bicara soal ragam penyakit batuk, penimbul penyakit batuk, dan tadi dia ulas soal infeksi saluran atas tuh. Saluran napas atas. Kalau saluran napas bawah itu seperti apa, Dok? Ada atas, ada bawah. Ini juga menarik nih. Gimana, Dok? Di saluran napas atas itu populer ISPA. ISPA. Ya, jadi infeksi saluran pernapasan atas. Atas yang mana? Rongga hidung, tenggorok, laring tadi. Oh, iya. Nah, itu atas. Atas, Dok, ya. Ada di sini rongga tulang, sinus. Sinus meradang disebut sinusitis. Nah, itu juga bisa menimbulkan batuk, ya tentu sedikit ya. Yang bawah itu ini, bronkus, bronkiolus, dan jaringan paru. Jaringan paru. Nah, ini kalau ini kena, itu tergolong penyakit yang serius. Serius, Dok? Ya, serius. Nah, bagaimana menilai penyakit di saluran napas atas, Bawah. saluran napas bawah? Ya, lebih baik kita pilih berdasarkan penyebab aja. Ada penyebabnya infeksi. Infeksi. Ada infeksi kuman biasa, bakteri biasa, atau virus yang biasa seperti influenza. Itu kena jaringan paru. Itu disebut pneumonia. Kalau tuberkulosis disebut, ya ini pengistilahkannya itu agak berbeda ya. Disebut tuberkulosis paru. Nah, itu infeksi di situ. Ada juga berbentuk kantong nanah, abses. Abses paru. Abses paru? Ya. Itu di paru juga berarti? Ya. Malah selaput di luarnya, pleura itu bisa juga radang, pleuritis. Nah, itu penyakit-penyakit infeksi di paru. Jadi infeksi di paru itu tergantung kuman penyebab. Apapun penyebabnya itu bisa. Penyakitnya pokoknya jaringan paru itu rusak tuh dia. Gejalanya apa? Tentu demam tinggi, batuk-batuk, sesak napas juga, Sesak napas. nyeri dada juga. Tambah gejala yang umum tadi. Sakit kepala, ngilu sendi, ngilu tulang, mual, muntah, nggak mau makan, nggak bisa tidur. Nah, itulah gejala ikutannya. Nah, itu infeksi. Ada juga yang tidak infeksi. Misalkan sesak napas, asma. Asma. Ya, Itu asma bronkial, itu juga ada batuk. Napasnya menciut, saluran napasnya menyempit, napas mengi ada. Oh iya. Pasti ada batuk. Batuk juga. Nah, yang menarik lagi, keganasan misalkan. Kanker paru. Itu juga batuk. Tambah nyeri dada, juga kadang sesak napas, dan kondisi umum menurun biasanya. Badan kurus, tampak sakit-sakitan, kan gitu. Nah, ini yang menarik nih. Batuk dan sesak akibat penyakit jantung. Nah, ini penyakit jantung ada namanya penyakit gagal jantung atau lemah jantung. Lemah jantung? Ya, itu terjadi bendungan cairan di paru. Disebut udem paru. Nah, itu gejalanya batuk, sesak napas. Kadang-kadang nyeri dada. Nyeri dada. Ya, jadi penyebabnya nggak sedikit. Untuk itu. Banyak juga. Iya, banyak. Di luar pun trauma iga kena. Gitu lah. Banyak sekali. Malah ada saluran cerna, asam lambungnya reflux ke atas. Oh, juga itu berpengaruh, Dok? Bisa menimbulkan radang di tenggorok dan juga akhirnya ada juga gejala batuk. Jadi apa artinya ini? Kalau kita dapat gejala batuk, kita harus ingat itu adalah gejala dan kita harus berupaya mencari penyakitnya apa. Penyakitnya apa? Nah, ini untuk ini. Baik, Dok. Sebelum kita bicara soal prosedur pengobatan, ini bisa penyebab mungkin dari sampai ada penyakit batuk, sampai tadi bicara soal saluran infeksi di bawah tadi. Itu kalau kemarin kita sempat mengulas itu disebabkan oleh rokok misalnya. Iya. Ini kalau ini seperti apa, Dok? Sama Iya, betul. Betul. Bersama, Dok, ya? Betul banget. Jadi rokok itu membawa debu. Itu adalah penyebab secara kimiawi kan gitu. Jadi kalau rokok itu dampak ke saluran napas itu di samping asap rokok yang mengandung berbagai zat kimia itu, dan juga suhu naik kan. Suhu naik. Berapa tuh suhu asap rokok? Kita belum pernah ngukur ya. Oh iya. Iya. Nggak panas itu, Dok? Iya, panas itu. Dimasukin ke Hisap dalam. bakaran langsung kita hisap asapnya. Ya Allah, maunya adem di situ kita masukin yang panas. Terbalik ya. Ya gitulah, itu rokok. Juga debu banyak. Debu. Ya, di tempat kerja yang banyak debu itu bisa. Pneumokoniosis, itu penyakitnya. Nah, itu banyak debu itu. Tambah penyakit dari dalam, alergi. Alergi juga. Ya, menimbulkan hal-hal yang sama gitu. Baik, Dok. Itu
Kita lihat tadi rokok, sebelum kita sudah bahas ini soal rokok ya. Jadi salah satu faktor penyumbang terbesar, salah satu berkaitan dengan penyakit yang sekitar paru dan saluran pernapasan. Rokok kali ya? Enggak. Kok banyak tanya rokok? Enggak, menarik dok. Soalnya kalau rokok, apalagi di bulan puasa, apalagi di Indonesia saat ini yang negaranya masih belum ada kalau kita di Indonesia salah satu negara yang belum meratifikasi soal rokok ini dok. Maka ini menarik untuk di Indonesia, apalagi momentum puasa. Ceramah Ustadz kita, ulama kita juga udah sering ya menyorot rokok. Kita juga menarik itu mendengarnya. Dihitung-hitung loh, dikalkulasi. Ya, seorang merokok sekian rupiah sehari. Umat muslim sekian juta. Betul. Kali 20.000 rupiah. Sekian triliun. Sekian triliun dibakar satu hari. Nah, tiap hari pemutarannya dok ya. kalkulasi yang sangat menarik kita telaah ya. Itulah dampak merokok. Gitu. Dan kaitannya tadi dengan penyakit batuk dan saluran pernapasan tadi dok. Nah kalau bicara soal sistem dan prosedur pengobatannya seperti apa dok? Ya, ini langkah-langkah yang dilakukan kerja dokter ya. Kerja dokter. Ada yang perlu diingat. Kalau diagnostik itu sudah jelas ya, seperti yang kita bicarakan waktu demam ya. Dikumpulkan gejala-gejalanya, ciri-cirinya, sputum atau dahak itu kayak apa. Gejala yang lain apa, sesak napasnya di dada bagaimana, harus dibantu dengan pemeriksaan penunjang. Nah, masyarakat kita udah kenal tuh yang sederhana tuh ronsen dada. Ronsen torak namanya, ya. Itu kemudian ditambah laboratorium. Ya, itu menentukan penyakitnya apa dengan menimbulkan gejala batuk. Betul. Nah, langkah pengobatan, ini ada yang perlu kita simak ini. Sama dengan kita bicara demam kemarin, ada obat-obat yang bersifat pereda gejala, betul, pereda ada obat yang untuk penyembuhan. Nah, pereda gejala ini bermacam-macam nih. Ini disebut kalau menghilangkan batuk itu antitusif. Antitusif. Ya, jadi refleks batuk yang di otak, kerja yang mengatur pusat batuk di otak itu diblok. Di refleks batuknya dihilang. Ini salah. Salah sih. Batuk manusia itu harus batuk. Manusia tanpa bisa batuk, dia berbahaya. Nah, itu tadi salah satu bagian mekanisme tubuh kita. Karena mekanisme pertahanan tubuh. Proses membuang. Di batuk itu perlu. Di batuk sebenarnya, dalam tanda kutip ya, jangan dihentikan. Lagi-lagi itu ada... Sekarang, farmasi itu sudah membuat obat-obat. Ada namanya obat pengencer sputum. Pengencer dahak. Nah, itu disebut mukolitik. Yang kedua, obat mempermudah keluar sputum atau dahak. Disebut ekspektoran. Oh iya. Nah, itu sering kita dengar. Ya, ekspektoran. Jadi mukolitik, ekspektoran. Itu bagus malah. Cepat bersih saluran napas kita. Betul. Tapi kalau antitusif, menghilangkan refleks batuk, itu contohnya kodein, doferi. Ya memang dokter hampir tidak pernah pakai ya. Nah, itu ya. Bahaya. Kecuali yang hebat banget batuknya, sampai mata merah, muntah-muntah karena batuk, baru diberi. Tahu nggak penyakitnya contohnya? Apa tuh, dok? Yang banyak tenggorok itu pertusis, batuk 100 hari. Waduh, pertusis. Itu istilah dari dulu. Itu infeksi menular di tenggorok. Dan itu juga banyak menyerang anak-anak. Jadi terpaksa diberi obat yang demikian. Nah, oke lah kan gitu. Ada lagi obat yang melegakan saluran napas, melebarkan relatif. Itu disebut obat bronkodilator. Bronkodilator. Ya, soalnya kalau agak dilebarkan dikit, refleks batuk juga berkurang. Ya. Sangat yang penting sekali adalah namanya antiinflamasi. Itu anti radang. Di proses radang itu diblokir, dikurangi begitu loh. Nah, sekaligus terakhir adalah obat-obat untuk pembasmi penyebab. Nah, jadi kalau bakteri berarti ini antibiotik. Nah, itulah kesisteman dari kerja dokter. Jadi kalau seorang batuk, penyakitnya pneumonia, misalkan radang paru, itu dipertimbangkan semua itu. Ya, diberi obat mukolitik, ekspektoran, anti radang, antibiotik, ya, ditambah oksigen. Nah, oksigen bisa yang diberi langsung, atau memang kalau hambatan saluran napasnya tidak ada, ya tidak usah diberi oksigen. Suruh aja napas lega. Napas lega dengan posisi yang teratur. Ya. Baik dok, tapi soal antitusif ini juga sering ada salah kaprah juga di masyarakat. Kan kita lihat peredaran obat dengan kandungan antitusif kayak gitu. Artinya kalau kita dari pernyataan yang dok sampaikan,
Ini justru kontraproduktif dengan bagaimana mekanisme tubuh dibangun untuk itu batuk. melawan sunnatullah. Betul. Allah menciptakan manusia, menciptakan proses batuk itu tujuannya ada untuk pembersihan. Ya, terbantu kekebalan kita. Melalui batuk tadi. Kekebalan yang alami itu disebut innate immunity. Baik. Nah, itu harus ada pada tubuh manusia. Nah, kepandaian manusia malah dihalangin ya. Baik dok, itu terkait sistem dan prosedur pengobatannya. Dok, kita jeda sejenak. Pemirsa jangan kemana-mana, tetap bersama kami dalam Resep Ilahi.